Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, kula-kula Habar Banua sabarataan. Batemuan pulang wan ulun Ziza, wan partner ulun. Wan ulun Lani Wardana nang akan mengawani bubuhan pian selama 60 menit ke depan. Kita akan mengulas macam-macam informasi dari benua kesayangan kita di Kalimantan Selatan, Jijah lah. Bujur banar. Mana kita mengawani bubuhan pian setiap Ahad kamarian. Nah, hari ini jua kita mengawani pulang, Lani lah. Nah, jadi bubuhan pian jangan kemana-mana. Wan jua kami nih program Berita Berbahasa Banjar bekerja sama lawan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan, baik itu jua Bahasa Kalimantan Wiki, wan jua Akademi Bangku Panjang Minggu Raya. Bujur, ini salah satu upaya gasan kita melestariakan bahasa Banjar karena kita orang Banua itu wajib bangga kita berbahasa Banjar. Bujur banar. Nah, pinanya bubuhan pian sudah kada sabar handak mandangarakan habar-habar nang terjadi di banua kita samingguan ngini. Langsung aja kah, Lani? Ya. Kita langsung imbah yang satu ini, bubuhan pian jangan kemana-mana, intinya jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula sabarataan masih lawan bubuhan kami dalam program Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, jadi kita kayak kami pada di awal tadi, kita hendak mengulas informasi nang gasan bubuhan kula sabarataan supaya bisa menambah wawasan sabarataan. Nah, makin tahu jua apa gerang nang terjadi di banua kita. Bujur. Jijah, kayak apa habarnya, Jijah? Baik, alhamdulillah. Lani, kayak apa habarnya, Lani? Baik jua, walaupun Banjarmasin ataupun Kalsel wahini ini lagi rami atau mungkin lagi menghadapi hal nang musim hujan. Musim hujan, lagi tinggi intensitas hujan di Kalimantan Selatan. Bujur banar. Bahkan sampai wayah ini lah, Lani lah, debit air tuh masih naik tarus tuh nah di beberapa titik di Kalimantan Selatan. Kita berharap mudah-mudahan ini lakas normal supaya kita pun juga bisa begawian, bejajalanan ya kalau bakakawanan tuh normal jua jadinya. Nah, jadi normal jua aktivitas warganya jua lah. Wan jua mudahan korban-korban nang rumahnya tadampak wan jua banjir, lakas surut banyunya, wan jua kadada karusak-rusakan yang parah lah di rumahnya. Bujur banar. Nah, kula sabarataan, kita masuk ke habar nang panambayan. Habar nang panambayan ini kita membahas terkait layanan kesehatan di Kalimantan Selatan. Nah, jadi, apa tuh, Lani? Nah, jadi Jijah lah, sekira menambah pelayanan kesehatan lawan masyarakat, pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan itu lawan RSUD Ulin Banjarmasin jua KPBU itu handak baulah pusat jantung nang terpadu di Kalimantan Selatan, Jijah ai. Pusat jantung terpadu di Kalimantan Selatan. Wan jua akses pelayanan penyakit jantung ini pacang diolah gasan masyarakat di Pulau Kalimantan. Nah, jadi memang gasan masyarakat supaya berdampak baik gasan sabarataan ya kalau. Bujur banar. Nah, kita itih kah dulu habar nang sauting ini. Ini habarnya. Tingginya angka kamatian marga panyakit jantung di daerah Kalimantan Selatan maulah masyarakat harus baubat ka luar daerah, ada jua nang ka luar negeri. Marga sampai wayah ini pelayanan wan fasilitas panyakit jantung di rumah sakit masih tabatas jika dibanding jumlah masyarakat nang handak baubat. Jadi, gasan baulah pusat jantung terpadu, pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan maadaakan forum konsultasi publik nang diadaakan lawan Rumah Sakit Umum Daerah atawa RSUD Ulin Banjarmasin, wan jua pemerintah lawan Badan Usaha atawa KPBU. Staf ahli bidang ekonomi wan pembangunan, Agus Dianur, mamadahakan adanya akses pelayanan penyakit jantung di RSUD Ulin Banjarmasin ngini kainanya gasan masyarakat di Pulau Kalimantan. Malihati data matan Dinas Kesehatan tahun 2022, ada 596 kasus pasien jantung di Kalimantan Selatan. Ujar Agus, melihat tingginya kasus penyakit jantung wan adanya pertimbangan cakupan pelayanan kesehatan RSUD Ulin Banjarmasin, maka lakasnya pembangunan pusat jantung terpadu RSUD Ulin Banjarmasin jadi tugas bersamaan. Nah, Jijah, itu dia beritanya tadi. Tapi sebujur pang lah melihat kasus jantung di Kalimantan Selatan ini yang semakin tinggi, itu mudah-mudahan pembangunan jantung terpadu ini di Kalimantan Selatan itu bisa lakas ya kalau supaya bisa berdampak ke sabarataan masyarakat. Bujur banar. Jadi sabarataan kawa anu jua lah nang bisi penyakit sarupa kayak itu. Bujur banar. Nah, Lani, kita beralih pulang ke habar yang selanjutnya. Tadi kita di awal sudah membahas mengenai curah hujan tinggi di Kalimantan Selatan, nang mana salah satunya ini manyababakan longsor di salah satu daerah daerah di Kalimantan Selatan. Jadi habarnya lah Nila, ini ada tabing di Desa Tiwingan Lama, Aranio, Kabupaten Banjar, maalami longsor bubuhannya ai. Nah, jadi akibat dari kejadian ini, itu imbahnya akses menuju Waduk Riam Kanan tuh tatutup, kada kawa lewat lagi urang jadinya. Karena longsor tadi. Tapi untungnya kada ada korban jiwa lah Nila, syukurnya. Apalagi ini lagi musim penghujan ini jalan licin, nang bangunan-bangunan kayak ini bisa longsor. Bujur, harus berhati-hati ya kalau. Bujur banar. Nah, ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Akses utama menuju palabuhan di Waduk Riam Kanan sawat tatutup, marga tanah lungsur di Desa Tiwingan Lama, Kecamatan Aranio, Kabupaten Banjar. Lungsuran tanah ngini matan tabing di Bukit Tiwingan. Berdasarkan informasi nang dihimpun, peristiwa ngini terjadi imbah kawasan ngitu dikubui hujan datang intensitas tinggi sekitar pukul 12.50 WITA. Kadada korban jiwa dalam kejadian ngini, tagal maulah kamacitan kendaraan wisatawan wan warga satampat nang handak menuju Waduk Riam Kanan marga akses jalan nang tatutup tanah lungsur. Warga pun bainisiatif begotong royong memberasihi tanah lungsur supaya akses jalan kawa tabuka pulang. Warga Miftahul Faris Ramadan menyampaiakan saat ngitu hujan labat, saat kejadian sidin bejaga portal masuk ka Desa Tiwingan Lama. Ada pengunjung nang balapor marga kada kawa lalu marga tahalang tanah lungsur. Warga nang lainnya, Heri, mengatakan sementara akses diulah sebuting jalur, ngini pun masyarakat begotong royong supaya memudahakan akses jalan gasan pengunjung wan jua masyarakat kaluar masuk Desa Tiwingan Lama. Kejadian nang sama pernah terjadi beberapa tahun tadahulu. Warga baharap pemerintah kawa mengantisipasi musibah dengan mengarik tanah nang baputensi lungsur. Adapun penanganan lanjutan ditangani memakai alat barat bajanis loader gasan membuka akses jalan supaya kawa diliwati warga wan pengunjung di dua lajur. Nah, kula-kula Habar Banua, sudah kita itu tadi habarnya mengenai berita longsor di Kabupaten Banjar akibat dari curah hujan tinggi. Jadi tanahnya tuh taurun kayak itu nah Nila. Bujur. Dan untungnya tadi sudah kita sambat jua kada ada korban jiwa, tapi warga ini berharap pemerintah ini kawa mengantisipasi musibah dengan mengarik tanah nang bapotensi lungsur jua. Bujur, lawan jua habarnya kejadian ini pun kada cuma sekali kejadian ya kalau, tapi tadahulu pun atau bahari itu sudah ada pernah kejadian kayak ini jua. Inggih bujur. Mudahan ke depannya kada ada lagi kejadian kayak ini. Bujur. Buhan pian selalu berhati-hati pun di mana berada, dilindungi jua di mana pun buhan pian berada. Amin. Nah, kita beralih ke habar nang berikutnya lagi. Ini ada habar mengenai cara mensiasati atau warga mensiasati mahalnya cabai rawit nih, Jijah lah. Cabai rawit lah Nila. Lombok rawit di orang Banjar tuh. Bujur banar. Nah, jadi ini melambungnya harga lombok rawit dalam beberapa waktu terakhir itu, kula sabarataan lah, ini maulah pelaku usaha kuliner di Banjarmasin ini memutar utak. Nah, gasan modalnya tuh kada membangkak. Oh iya, mbah itu jua pedagang kuliner ini memilih beralih menggunakan cabai jenis lain nang lebih terjangkau, nang kaya cabai taji. Walaupun rasanya tuh kada sapedas rawit kayak itu nah. Jadi itu cara buhannya mensiasati supaya kada bangkak modal ya kalau, Jijah lah. Bujur, jadi beralih kayak itu lah. Bujur, ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Naiknya harga lumbuk parawit nang kada kawa dikira-kira sampai Rp100.000 sakilonya, pangaruhnya malaran dirasaakan ampun usaha kuliner haja. Saikung ampun warung makan di Jalan Teluk Tiram, Banjarmasin ngini, nang biasanya memakai lumbuk parawit jadi bahan baulah sambal padas. Tagal rahat lumbuk parawit tarus banaik, ampun warung tapaksa baalih ka lumbuk nang lain nang kaya lumbuk taji nang harganya Rp40.000 sakilunya. Biar rasanya kada talalu padas dibanding lumbuk parawit, mamakai lumbuk taji dianggap jadi pilihan nang nyata gasan manahani biaya modal sakira kada magin baganal. Dipadahakan ampun warung baganti matan lumbuk parawit mamakai lumbuk taji ngini, kada saikit maulah palanggan kada tapi puas lawan rasa padas nang ada di lumbuk taji. Padagang kuliner baharap, harga lumbuk parawit bisa babulik normal, jadi usaha nang dijalanakannya tatap kawa mambari rasa nang nyaman lawan harga nang murah gasan konsumen. Nah, itu dia habarnya tadi, Jijah lah. Jadi sebujur pang peralihan antara dari cabai rawit ke cabai taji ini itu bisa maulah banyak yang sebenarnya itu kada puas lawan rasa padasnya, kada sepadas cabai rawit jar buhannya. Bujur banar. Tapi dasar larang pang lah Nila. Jadi itu sekilonya 100.000 untuk cabai rawit ngitu. Berarti mungkin handak bulan puasa ya kita nih lah. Bisa bujur bisa. Tapi mudah-mudahan sama lawan harapan pedagang, ya lo, sama harapan pedagang buhan kita sabarataan, kita berharap mudah-mudahan harga lombok rawit itu bisa normal lagi ya ya kalo. Bujur, dan nang pecinta-pecinta padas kada sedih kaya itu nah. Masih ada lombok rawitnya. Tapi wayah ini beganti dulu ke lombok taji. Mudahan normal lagi harganya ya kalo. Nah, kula sabarataan, habis ini kami handak mahabarakan informasi terkait kaki tangan Freddy Pratama itu diambili oleh pihak berwajib. Nah, tapi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Galuh Banjar bakamban habang, bakakamban habang. Tapi basulam baju sasirangan. Ketekunan. Mahirang si ikal mayang, siapalah jua. Kehalusan sentuhan. Ketelitian. Menghasilkan mahakarya seni kriya khas Nusantara. Kerajinan khas Banjar, karya cipta seni Indonesia. Kula-kula Habar Banua, masih lawan ulun Jija wan partner ulun Lani jua. Kita handak mahabarakan masih banyak lagi. Tadi kada sampai seperapat lah nih lah. Bujur, kada sampai seperapat. Iya, jadi bubuhan pian jangan ke mana-mana. Masih lawan wadainya menonton TV lawan kami jua. Kita lanjutkan ke habarnya, Lani. Kita lanjut pulang, ada habar apa lagi nih, Jija? Nah, jadi ada habarnya mengenai kasus narkotika di banua kita. Jadi ini tarpidana hukuman mati Muhammad Rivaldo Miliandri Gozal Silonde itu diambili Res Narkoba Polda Kalimantan Selatan matan salah saikung lapas di Provinsi Lampung lah. Nah, jadi sebujur, jadi Rivaldo alias Kif ini itu kembali menghadapi proses hukum marga diduga berperan sebagai operator dalam penyeludupan narkotika nang beratnya itu sebanyak 35 kilogram tahun 2023 semalam, Jija ai. Berarti dasar kejadiannya sudah lawas, Lani lah, tapi proses hukumnya masih berlanjut sampai wayah ini. Bujur banar. Ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Memakai penutup muha dengan tangan taborgol, Muhammad Rivaldo Miliandri Gozal Silonde alias Kif hanya kawa tetunduk rahatan digiring petugas. Rivaldo nang diduga kuat merupakan kaki tangan Freddy Pratama atawa Miming Gembong Narkotika Internasional sebelumnya sudah diputusakan bersalah di Pengadilan Negeri Tanjung Karang, Bandar Lampung, dengan vonis hukuman mati. Tagal, inya diambili Ditres Narkoba Polda Kalimantan Selatan matan salah saikung lapas Lampung gasan menjalani proses hukum. Rivaldo disinyalir terlibat dalam kasus penyeludupan narkotika sebarat 35 kilo nang diungkap Polda Kalimantan Selatan pada 2023 lalu. Inya ngini diduga merupakan operator nang mendapat parintah matan Freddy Pratama gasan manyarahakan narkotika kalawan dua pangidar nang diringkus Polda Kalimantan Selatan. Selain di Kalimantan Selatan, Rivaldo jua mangandaliakan paridaran narkotika di sejumlah provinsi nang lain di Indonesia. Ditres Narkoba Polda Kalimantan Selatan menyampaiakan pamindahan Rivaldo matan Lampung ka Banjarmasin sudah bakoordinasi dengan Kementerian Hukum wan HAM. Selanjutnya, Polda Kalimantan Selatan cagar memproses berkas tahap 2 di Kajaksaan Tinggi gasan menyirit pulang terpidana mati Rivaldo ka mija hijau. Nah, kula lawan Jijah, itu dia habarnya tadi. Jadi memang diambili oleh pihak berwajib ya kalo, lawan jua cagarnya Polda Kalimantan Selatan itu memproses berkas tahap 2 di Kejaksaan Tinggi gasan menyirit pulang nih terpidana mati ini Rivaldo ka meja hijau. Jadi ini diambil dari Lampung, di anu matan Lampung ke Banjarmasin kaya itu lah. Bujur banar, ke Kalimantan Selatan. Inggih, wan jua proses hukumnya masih berjalan, kita doakan mudahan lancar aja sabarataan, wan jua kada lagi terjadi hal-hal nang kaya ini. Bujur banar. Nah, kita beralih ke habar nang berikutnya lagi, Jijah lah. Ini ada habar lagi mengenai Badan Narkotika Nasional memastiakan bubuhan nang candu atawa nang memakai itu kada dipidana, tagal direhabilitasi habarnya. Direhabilitasi. Wan jua BNN ini baharap masyarakat magin tambah sadar lawan narkoba ini nang jadi masalah sabarataan lawan jua musti dihadapi melalui usaha rehabilitasi kada memakai hukuman pidana. Bujur, jadi jangan takutan, tapi dihindari jua ya kalo, tetap ada sosialisasinya supaya baik ke depannya. Nah, bujur banar. Tapi kita itihi dulu habar nang sauting ini. Badan Narkotika Nasional Provinsi, BNNP, Kalimantan Selatan, mamadahakan tanggung jawabnya sakira kada manarusakan malalui jalan hukum gasan nang mamakai atawa kacanduan narkoba sacara pidana. Tagal labih mamakai cara rehabilitasi. Hal ngini disampaiakan gasan manjalanakan program pemerintah sakira mangurangi banyaknya urang nang mamakai narkotika di Indonesia. Kepala BNNP Kalimantan Selatan, Brigjen Pol Wisnu Andayana mamadahakan, kalu ada nang dicurigai mamakai atawa kacanduan narkoba, BNN mamastiakan kada manarusakan malalui pidana tagal labih mamakai cara rehabilitasi lawan bubuhan nang kacanduan. Kacawali apabila nang mamakai ngini tasangka, maka BNN kada aasaan manarusakan malalui jalan pidana. Lain pada itu, gasan usaha mancagahnya, BNNP Kalsel jua rancak maadakan kampanye bahaya mamakai narkoba, jua mambuka jalan nang labih luas gasan masyarakat nang handak mandapatakan bantuan rehabilitasi. Diharapakan kawa mangurangi stigma negatif lawan bubuhan nang kacanduan narkoba, jua mambari sumangat bubuhannya sakira lakas mancari bantuan lawan kada gair ditarusakan sacara hukum. Nah, itulah tadi habarnya bubuhannya lah. Wan jua BNNP Kalsel ini tuh rancak sudah maadakan kampanye mengenai bahayanya memakai narkoba ini. Bujur, lawan jua ini mudah-mudahan lewat cara nang baik ini ke masyarakat itu bisa mengurangi stigma negatif kepada pemakai ini ya kalo, lawan pecandu jua narkoba ini. Bujur, lawan supaya sama-sama dirangkul kada lagi melakukan hal kayak itu. Bujur, lawan kada sopan jua minta tolong untuk kalau misalnya perlu rehabilitasi ke depannya ya kalo, supaya baik ke depannya sama-sama. Bujur banar. Nah, habar selanjutnya ini kita masih dengan kasus narkotika lah. Ketua DPRD Provinsi Kalimantan Selatan Haji Supian HK itu membawahi sabarataan masyarakat sakira menyingkirakan narkoba di Kalimantan Selatan. Nah, bujur banar Rijah. Jadi marga narkoba ini sudah banyak maulah rugi masyarakat wan jua bahkan ruginya sampai ke negara. Nah, masih lawan kasus narkotika jua kita bahas ini dulu, pian itihi habar nang sauting ini. 2024. Pasan sakira sabarataan masyarakat menyingkirakan narkoba di Kalimantan Selatan ngini disampaiakan Ketua DPRD Kalimantan Selatan Haji Supian HK ka wartawan imbah sidang paripurna di DPRD Provinsi Kalsel. Malihat akibatnya nang sudah maulah rugi masyarakat, rusaknya bubuhan kakanakan kainanya, keluarga hancur apalagi ada nang sampai bacucuntan. Merampas sampai membunuh sakira kawa dapat apa nang dikahandaki gasan manukar narkoba. Sabarataan masyarakat diminta supaya aktif menyingkirakan narkoba di Kalimantan Selatan. Bubuhan polisi atawa BNNP jua tarus bausaha menyingkirakan narkoba di Kalimantan Selatan, tabukti sudah rancak mahancur barang bukti narkoba nang banyaknya kada saikit. Narkoba jua sudah banyak merugiakan masyarakat sampai negara, lawan mahabisakan anggaran negara gasan bubuhan narapidana narkoba nang banyak banar. Nah, itu dia habarnya kula sabarataan. Jadi mudah-mudahan lewat cara itu kita sama-sama menyingkirakan narkoba ini di banua kesayangan kita ya kalo, Jijah lah. Bujur, mulai dari diri kita jua mencegah hal-hal negatif ini atau lingkungan pertemanan kita dikurasi lagi. Amun buhan pian terdapat orang-orang yang mungkin kelihatan sebagai pemakai itu bisa dihindari atau bahkan dipadahi kayak itulah ke pihak nang lebih tahu jua. Jadi dibantu, direhabilitasi mungkin atau disosialisasikan supaya kada memakai lagi atau baik gasan ke depannya sabarataan. Bujur banar. Nah, ini jadi perhatian kita barataan jua supaya kawa menggawi nang positif-positif haja, kegiatan-kegiatan positif kah, bubuhan pian menonton kami. Bujur, melestarikan bahasa Banjar jua misalnya. Bujur banar. Apalagi banyak kegiatan-kegiatan kita di banua ini yang mungkin bisa diumpati bubuhan pian sabarataan. Bujur banar kula sabarataan. Nah, imbah ini kami masih handak mahabarakan lawan buhan pian mengenai nang lagi rami jua di Kalimantan Selatan, curah hujan tinggi, banjir, debit air naik. Imbah ini kita habarakan, tapi buhan pian jangan ke mana-mana, tetap lawan kami di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Galuh Banjar bakamban habang, bakakamban habang. Tapi basulam baju sasirangan. Ketekunan. Kehalusan sentuhan. Ketelitian. Menghasilkan mahakarya seni kriya khas Nusantara. Kerajinan khas Banjar, karya cipta seni Indonesia. Masih lawan kami badua di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, akhirnya kita sampai ke habar-habar. Nah, mungkin bubuhan pian sudah penasaran banar, karena kayaknya sudah rami banar nih di sosial media, muntung ka muntung, ujarnya Kalimantan Selatan ini lagi rawan banar terkena banjir nang kaya tahun-tahun nang tadahulu lah nih. Banjir atau calap ya kalau jar urang Banjar tuh. Tapi calapnya tinggi lah. Tinggi. Bahkan lah saat ini tuh Kalimantan Selatan hari-hari tuh hujan tarus kaya itu nah, mau kada pagi, siang, sore atau malam. Bujur. Bahkan sampai ke subuh jua. Jadi akibat dari ini itu habarnya di beberapa daerah di Kalimantan Selatan itu terdampak banjir. Bujur. Nah, salah satunya ada di Kabupaten Banjar jua, Jijah ai. Di Kabupaten Banjar dulu kita bahas lah, Mila. Jadi curah hujan yang meningkat dalam beberapa hari terakhir ini itu maulah aliran sejumlah sungai di Kabupaten Banjar itu meluap sampai merandam 2.100 rumah warga di sana. 2.100 rumah warga. Wan jua fluktuasi banjir di Kabupaten Banjar ini dalam 2 hari terakhir terjadi di wilayah anam kecamatan wan 21 desa lah nih. Lumayan banget dampaknya lah. Inggih, di Kabupaten Banjar berarti lah kita itihi dulu habar nang sauting ini. Banjir 2 hari terakhir di wilayah Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, satidaknya tadampak kalawan 2.100 rumah warga, terlabih nang andakannya di dataran rendah wan bantaran sungai. Baribu rumah warga kabaahan nang barada di wilayah 21 desa matan anam kacamatan, saparti Cintapuri Darussalam, Martapura, Martapura Timur, Martapura Barat, Sungai Tabuk, wan Gambut. Katinggian banyu rata-rata 20 sampai 30 sentimeter, wan di babarapa wilayah banyu sudah masuk ke dalam rumah warga. Matan pantuan sistim paringatan dini Badan Pananggulangan Bancana Dairah Kabupaten Banjar, banjir saat ini disababakan curah hujan nang sasain maningkat dalam babarapa hari tarakhir. Wilayah Kabupaten Banjar hudah rancak kabahahan satiap musim hujan badatang, tarlabih di wilayah dataran randah wan nang kalaluan aliran sungai. Banyu sungai nang maluap marga dibit daya tampung sudah kada kawa manampung, mulai matan hulu aliran Riam Kiwa sampai ka Sungai Martapura. Nah, kula sabarataan itu dia habarnya tadi, dasar bujur pang merandam ribuan rumah warga di daerah Kabupaten Bujur banar. Tadi lah. Wan jua mudahan lakas surut banyunya lah, apalagi ini sudah jadi paringatan dini Badan Pananggulangan Bancana Daerah di Kabupaten Banjar jua. Bujur, habarnya jua itu dikaranakan banyu sungai itu yang meluap, marga debit daya tampungnya itu sudah kada kawa menampung lagi. Nah, jadi memang limpas jar urang Banjar tuh, Jijah lah. Bujur banar, apalagi debit air ini naik tarus karena kita hujannya kada baampihan kaya itu nah. Ada aja tiap hari tuh hujan tarus. Mudah-mudahan lakas normal ya kalo. Inggih. Nah, kita jua beralih ke tadi Kabupaten Banjar, kita balik ke Kota Banjarbaru. Ini jua masih habar banjir, ini marga cuaca ekstrim. Puluhan rumah di Kelurahan Landasan Ulin Selatan tarandam banyu. Bujur banar. Nah, akibat dari ini, sebuah tenda darurat tuh didiriakan gasan pengungsian warga nang ada di sana. Nah, ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Rancaknya hujan labat beberapa hari ngini maulah beberapa daerah di Kecamatan Liang Anggang, Banjarbaru tarandam. Manurut data dikumpulakan, banjir talihat marandam beberapa titik kadiaman warga, nang kaya di RT 1, RT 2, wan RT 3 Kelurahan Landasan Ulin Selatan. Tingginya banyu jua kada sama matan sajangkal sampai lintuhut urang tuha. Kaadaan ngini dipastiakan magin babangat, marga cuaca ekstrim nang masih kana sapalihan daerah Kalimantan Selatan. Usaha gasan mahadapi kaadaan ngitu malalui sabuah tinda darurat nang didiriakan gasan manampung warga jika debit banyu makin tinggi. Katua Masyarakat Peduli Bancana Hendra mamadahakan, ada tiga rukun tatangga tarandam banjir, total parak 50 rumah warga nang tarandam. Biar sudah ada usaha lain, warga masih banyak mamilih tatap di dalam rumah. Tinda darurat ngini disadiaakan jika debit banyu nang marandam rumah warga makin tinggi, jadi warga disuruh mangungsi samantara di tinda. Lain pada nitu, bubuhannya lawan BPBD Banjarbaru tengah maadaakan pendataan ka warga nang takana banjir. Warga nang rumahnya tarandam banjir diingatakan sakira tatap bahati-hati wan maumpati papadah matan patugas. Warga nang rumahnya terandam banjir diingatakan sakira tatap bahati-hati wan maumpati papadah patugas, jua langsung maevakuasi diri jika debit banyu mulai banaik. Nah, itu kula-kula habarnya mengenai di Kota Banjarbaru tadi sudah diturunakan lah nang handak membantu jua. Wan jua BPBD Banjarbaru ini tangah mengadakan pendataan ke warga nang takana banjir. Bujur, ini gasan warga nang takana banjir rumahnya itu disaranakan bahati-hati lawan jua maumpati arahan atau papadahan dari bubuhan petugas nang di lapangan, Jijah lah. Nah, bujur banar. Jadi kadada kejadian nang kada kita inginakan jua, apalagi nih musibah banjir nih lagi rawan banar di Kalimantan Selatan lah. Bujur, nih lah. Lumayan bahaya kalau misalnya kita kada waspada menghadapi musibah ini, Jijah lah. Inggih, nah, kita baalih pulang. Balik pulang ke habar yang berikutnya, ini masih masalah debit banyu yang tinggi jua. Nah, jadi debit banyu di daerah Landasan Ulin Selatan itu benaik banar habarnya. Jadi beberapa warga mengungsi ke wadah nang tatinggi supaya kada calap. Nah, baru ini masih di Kota Banjarbaru jua, di Landasan Ulin. Memang daerah-daerah rendah, apalagi kayak Kalimantan Selatan ini terkenal lawan daerah rawa lah nih lah. Bujur. Dasar misalnya lagi musim penghujan kayak ini, rancak banar debit air naik. Tapi mudahan lakas turun aja gitu. Bujur banar. Nah, jadi di daerah ngini habarnya dikira-kira itu ada 218 rumah warga nang takana banjir. Nah, ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Debit banyu di daerah Landasan Ulin Selatan, Kota Banjarbaru tarus banaik banar. Marga hujan daras nang turun di daerah ngini titir beberapa hari. Apalagi kediaman warga nang takana banjir magin batambah, matan asalnya di daerah ngini 50 unit rumah haja nang tarandam, wayah ini batambah jadi 218 rumah nang isinya ada 248 kapala kaluarga di tiga rukun tetangga Kelurahan Landasan Ulin Selatan. Warga nang ada wayah ini mulai mangungsi ka daerah nang taaman. Katua Masyarakat Paduli Bancana Kelurahan Landasan Ulin Selatan, Hendra mamadahakan, debit banyu banaik banar, apalagi banyaknya warga nang takana banjir magin batambah sampai ada nang mangungsi. Pahadangan, saikung pangungsi banjir, Erli Santi mamadahakan inya tapaksa mangungsi marga banyu sudah marandam rumahnya. Nang asalnya marandam palataran, wayah ini banyu sudah masuk ke dalam rumah nang tingginya parak sampai lintuhut. Manurut data Masyarakat Paduli Bencana Landasan Ulin Selatan, warga nang takana banjir di RT 01 ada 100 unit rumah nang isinya 100 kapala kaluarga. Di RT 02 kikira 60 rumah nang isinya 74 kapala kaluarga, wan di RT 03 ada 58 rumah nang isinya 74 kapala kaluarga. Marga kaadaan nang kaya ngini, sapalih warga mangungsi di tinda darurat BPBD Banjarbaru, wan sapalihan ada jua di rumah nang kada takana banjir. Nah, kula sabarataan, itu dia habarnya tadi, dasar bujur pang ini bisa tanyata merandam ratusan atau mungkin banyak rumah warga nang ada di sana, ya kalo. Jadi gara-gara ini, marga ini warga tuh banyak nang bapindah atau bangungsi ke tenda relawan nang ada di sana lawan jua rumah nang kada takana banyu naik di sana. Apalagi nih banyunya nih naik tarus kaytu lah nih lah. Memang harus berhati-hati banar, apalagi sudah ada relawan kaytu. Jadi buhan pian kawa berkonsultasi jua, ada yang membantui di daerah-daerah buhan pian. Nah, kita dipadahi ya kalo. Bujur banar. Kita balik pulang ke rumah warga di Handil Nagara Tinggalam lah. Masih lawan, benar tema kita hari ini tuh musibah banjir nang terjadi di daerah, di banua kita. Sejumlah rumah warga di Desa Handil Nagara, Kecamatan Kurau, Kabupaten Tanah Laut ini teumpat tarandam jua lah nih. Nah, jadi baah nang sudah terjadi sebulanan ngini, kula sabarataan lah, itu merandam rumah warga sampai sapinggang urang tuha tingginya. Nah, ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Aktivitas masyarakat Desa Handil Nagara, Kecamatan Kurau, Kabupaten Tanah Laut, parak sabulanan ngini tinggalam marga kabaahan. Baah kada hanya merandam jalan desa tetapi jua rumah warga, bahkan kedalaman banyu di dalam rumah sampai sapinggang urang tuha. Menurut salah saikung warga, Halimah, samunyaan semakin dalam rahat malam tadi marga hujan labat kada baampihan. Banyu nang sasain, ulang. Banyu nang sasain banaik, Halimah tapaksa harus maninggalakan kaguringan wan parabutan rumah supaya kada kabaahan. Samantara bubuhan warga masih tatap haja bartahan di rumah sambil baharap banyu surut. Hujan mulai malam tadi sasain kada baampihan sampai siang banyu badalam. Tatapi warga tatap batahan wan balum mangungsi. Marga harus manjaga barang baharaga ampun masing-masing warga. Sudah kita itihi habarnya di Kabupaten Tanah Laut nang jua tadampak Wayahnya curah hujan tinggi di Kalimantan Selatan lah ni lah. Wan jua tingginya ini air sudah mencapai sapinggang urang tuha. Bujur, ini habarnya jua gara-gara hujan tuh nang mulai malam sampai siang tuh kada baampihan. Nah, jadi banyu tuh mulai naik lagi, tapi warga tuh kada bangungsi beberapa karena menjaga barang-barang baharga buhannya. Nah, ini jua jadi perhatian nih, barang-barang baharga buhan pian mungkin andakannya di bawah kah, nang pina tarandah kah. Iya. Sadang dinaikakan, disimpuni, bujur, diamanakan, ya kalo. Diamanakan, bujur. Tapi mudahan kada terjadi gin di rumah bubuhan pian jua nang lagi kada terdampak wayahnya banjir di banua kita ini. Bujur banar. Nah, kita beralih ke habar nang berikutnya lagi. Ini habar mengenai warga nang dievakuasi. Inilah warga nang dievakuasi itu akibat dari banjir jua. Namun sebelum itu, jangan ke mana-mana, masih bersama kami di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Galuh Banjar bakamban habang, bakakamban habang. Tapi basulam baju sasirangan. Ketekunan. Kehalusan sentuhan. Ketelitian. Menghasilkan mahakarya seni kriya khas Nusantara. Kerajinan khas Banjar, karya cipta seni Indonesia. Kula sabarataan masih lawan bubuhan kami di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kita sudah mengulas informasi tadi hampir setengah ya kalo. Bujur. Dan itu kebanyakan dasar bujur pang masalah banjir lah, kabaahan, hujan. Banyu calap, hujan. Bujur. Kita dasar bujur menghadapi musibah nang mungkin yang kita harapkan lakas selesai atau lakas tuntung ya kalo supaya normal kembali ke depannya. Kita lanjutakan ke Lani ke habar nang selanjutnya. Bujur. Ini ada habar mengenai saikung warga dievakuasi masih di Handil Nagara nang umurnya ini sudah 100 tahun labih. Tapaksa harus dievakuasi matan kabaahan nang marandam Desa Intingan sidin bagana di situ. Bujur, jadi Desa Intangan sidin bagana itu kabaahan, jadi dievakuasi jijah lah. Lawan jua evakuasi nang dramatis ini, kula sabarataan lah, ini digawi lawan jukung nang dimasukakan ke dalam rumah sidin di tangah hujan nang terjadi itu matan malam sampai siang tuh kada baampihan. Inggih bujur, matan yang lanjutan habar nang tadi jua lah nih lah. Berarti dasar banjirnya sudah memasuki rumah sidin, diambili, dievakuasi menggunakan jukung. Jukung. Nah, ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Saikung lansia warga Handil Nagara, Kacamatan Kurau, Kabupatin Tanah Laut, tapaksa dievakuasi. Evakuasi dilakuakan marga rumah nang ditinggali kulawarga nini ngini tarandam sampai sapinggang urang tuha. Upaya evakuasi dramatis mamakai jukung nang dimasukakan ka dalam rumah supaya kawa mamindahakan paninian tarsabut. Dangan dibantu bubuhan warga, pihak kaluarga mambawa nini nang umurnya 100 tahun labih ngini ka rumah kulawarganya nang labih tinggi. Dangan mamakai jukung wan di tangah hujan, upaya evakuasi dilakuakan. Pihak kulawarga khawatir banyu sasain tinggi, sahingga upaya evakuasi ngini harus digawi lakas. Imbah satangah jam, upaya mamindahakan paninian ngini kaluar mamakai jukung akhirnya barhasil di tangah baah Desa Handil Nagara nang sasain maluas. Itulah kula-kula habarnya mengenai tadi evakuasi nini nang ada di daerah Handil Nagara lah ni ai. Jadi dasar bujur dramatis banar lah evakuasinya. Inggih, imbah satangah jam hanyar kawa dievakuasi memindahkan paninian ngini kaluar mamakai jukung, akhirnya berhasil jua di tangah baah di daerah Handil Nagara ini yang sakian maluas kaya itu. Bujur banar. Nah, mudah-mudahan nininya sehat tarus jua ya kalo, lawan jua buhan relawan yang sudah membantu, terima kasih banyak. Ini menjadi salah satu apresiasi gasan kita sabarataan ya kalo. gercep dalam hal musibah kayak gini. Wah, semangat tarus gasan bubuhan relawan. Mudah-mudahan kadada jua nih korban-korban nang mungkin di rumahnya tertinggal atau apa. Bujur. Jadi salamatakan diri lebih penting daripada barang-barang berharga buhan pian terlebih dahulu. Bujur banar. Nah, kita balik ke habar nang berikutnya lagi. Ini ada habar mengenai warga lansia di tangah langganan banjir jua, kula sabarataan lah. Jadi seikung warga lansia di Desa Mekar, Martapura Timur, Kabupaten Banjar, itu hidup di sebuah rumah nang sudah rusak marga rancak tarandam banjir, habarnya, Jijah ai. Wan jua membaiki atawa maninggiakan rumah sakira kada takana banjir ini lain pilihan nini nang baumur 75 tahun ini marga kada adanya bahaya jua. Kada adanya biaya jua ya kalo. Nah, jadi ini sebujur pang gara-gara biaya yang kadida, jadi rumahnya itu kada kawa ditinggiakan atau direnovasi, Jijah lah. Nah, ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Banjir sudah jadi hal nang kada kawa dihindari sapalihan warga di Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan satiap musim hujan datang. Rahat banjir datang, kada sedikit warga apalagi nang ada di daerah randah wan saputaran pinggir sungai, tapaksa marasaakan hidup di tangah kapungan banyu. Rohani, warga Desa Mekar, Martapura Timur ngini misalnya sudah batahun-tahun tiap banyu sungai naik marga hujan labat, inya tarus bausaha batahan di dalam rumah nang sudah dalam kaadaan rusak. Mambaiki atawa maninggalakan rumah sakira kada takana banjir lain pilihan nini nang baumur 75 tahun ngini, marga kada adanya biaya. Gasan mambuang hajat gin Rohani umpat di toilet wadah ibadah nang ada di pinggir rumahnya. Di umur nang sudah batuha wan awak nang sudah rancak gagaringan, Rohani mangaku pasrah, tagal parlunya wadah kadiaman nang layak, sehat wan nyaman jadi harapan nang dihadangi di sisa umurnya. Timpangnya keadaan sosial nang dirasaakan Rohani sauting di antara banyaknya warga nang parlu uluran bantuan, apalagi di musim banjir nang kaya wayahini. Banjir marga hujan labat nang batambah, jua naiknya banyu sungai di Kabupaten Banjar, 3 hari ngini sudah ada dampaknya lawan ribuan rumah warga. Nah, jadi itu dia habarnya tadi, kula sabarataan lah, dasar bujur pang, di tangah-tangah hujan nang tinggi yang rancak di mengguyur Kalimantan Selatan ini lawan jua banjir nang tinggi itu kadang banyak warga nang memerlukan bantuan ya kalo. Tapi mudah-mudahan ini sabarataan bisa dibantu lawan jua bisa diselamatakan supaya baik jua gasan sabarataan ke depannya. Bujur banar. Nah, kita balik pulang lah kula-kula habar banua sabarataan, masih lawan di daerah Handil Negara. Ini ada ujarnya banjir ini maulah patani kada kawa mangatam karena banyu naik tadi lah nih. Jadi banjir nang marandam Handil Nagara ini maulah tanaman banih ampun patani nang sudah babuah kada kawa dikatam bubuhannya ai. Nah, jadi kula sabarataan lah habarnya jua, tiap petani itu mengalami kerugian bahkan sampai puluhan juta rupiah gara-gara atau marga banjir wayahini nang kita alami. Nah, jadi ruginya tuh kada alang-alang puluhan juta rupiah ya kalo. Apalagi ini lagi musim hujan banar, jadi bubuhannya ini kada kawa mangkatam banihnya. Makanya dari itu rugi. Nah, kita habarakan dulu gasan bubuhan pian sabarataan. Desa Handil Nagara, Kecamatan Kurau, jadi sabuah daerah pertanian. Marga banjir nang marandam parak sabulanan ngini, tanaman banih patani nang sudah babuah wan harusnya kawa dikatam akhirnya rusak. Danau nang luas ngini sabalumnya daerah tanaman banih nang sudah babuah. Ujar patani, bubuhannya rata-rata rugi puluhan juta rupiah marga tanaman banih bubuhannya kada kawa dikatam. Padahal tanaman banih sudah babuah tagal bekajutan banyu datang wan marandam pahumaan bubuhannya. Pahadangan di daerah di luar Handil Nagara, tanaman banih nang sudah babuah masih baik. Marga tingginya banyu kada sampai marandam tanaman banih bubuhannya. Nah, kula-kula sudah kita itihi habarnya mengenai banih nang kada kawa dikatam di daerah Handil Nagara oleh bubuhan petani ini. Karena debit air nang cukup tinggi maulah rusak banih nang harusnya itu sudah kawa dikatam lah nih. Bujur, udah babuah, udah bahasil, tapi kalinya rusak gara-gara banjir nang marandam wayahini, Jijah lah. Inggih, nang mana itu jua menyebabkan kerugian bubuhan petani ini sampai puluhan juta. Tapi alhamdulillahnya di luar dari daerah Handil Nagara ini banihnya masih baik karena kada takana lawan banjirnya itu. Jadi masih kawa diselamatakan. Masih kawa diselamatakan. Bisa bujur. Mudah-mudahan lakas normal keadaan kita sabarataan, lawan jua petani pun nang mengalami kerugian itu diberikan ketabahan lawan kesabaran mudahan iya lah. Wan jua mudahan ada yang menggantinya yang lebih baik lagi ke depannya. Nah, kita beralih ke habar nang berikutnya lagi. Ini ada habar terkait banjir jua masih. Jadi ada 34 sakulah di daerah Barito Kuala itu memakai sistem belajar di rumah atau BDR. Nah, marga banjir di sekolahannya. Marga banjir ini Nani lah, wan jua sistem ini dipakai pulang marga belajar tatap muka dianggap sudah kada kawa lagi dilaksanaakan. Bujur, jadi dasar parah pambanjirnya ya kalo Ijah lah. Nah, ini habar selengkapnya gasan kula sabarataan. Kada sapalih jalan haja nang tarandam banyu, banjir jua maulah beberapa sakulah di daerah Barito Kuala tapaksa harus mamakai sistem belajar di rumah atau BDR. Nang kaya di Sakulah Dasar Semangat Dalam 5, kalihatan sudah mamakai sistem ngini matan 3 hari nang lalu, biar banjir wayahini kalihatan mulai surut. Kepala Sekolah Dasar Negeri Semangat Dalam 5, Jauhar Rashid, mamadahakan, sistem BDR kira-kira bisa ditambahi apabila debit banyu banaik lagi. Pahadangan ujar Kepala Dinas Pendidikan Barito Kuala, Aris Saputra, sampai wayahini tadata ada kikira 34 sekolah tingkat taman kanak-kanak sampai sekolah menengah pertama sudah memakai sistem BDR, marga dianggap bisa maulah siswa wan tenaga pendidik babahaya. Apabila sistem pembelajaran tatap muka dianggap sudah kada kawa lagi dijalanakan, kepala sekolah disuruh maambil kebijakan sistem BDR gasan menjaga keselamatan sabarataan perangkat sekolah. Lain pada itu, pemerintah atawa instansi takait diharapakan kawa lakas maadaakan normalisasi sungai, sekira kada ada lagi kejadian banjir. Nah, kula sabarataan, itu tadi informasi atau habarnya terkait sekolahan nang menerapakan belajar di rumah gara-gara banjir nang terjadi sekarang. Sebujur pang, gara-gara banjir nang lumayan parah, jadi sistem pembelajaran itu yang awal tatap muka itu dirubah menjadi belajar di rumah aja. Demi kebaikan bersama, lawan keselamatan bersama jua. Bujur banar, apalagi sekolahnya terkena dampak terendam banjir jua lah nih lah. Jadi mungkin kalau memang dipaksaakan bubuhannya ini tatap muka di sekolah, kada kawa jua kaya itu nah, malah mengganggu aktivitas belajar mengajarnya. Bujur, lawan bisa bahaya jua gasan siswanya jua, ya kalo. Kita balik pulang lah nih ke habar nang selanjutnya wan jua bubuhannya lah. Ini ada kabaahan di Sekolah Dasar Negeri Pamurus Baru 3 Banjarmasin tapaksa kada turunan sakulah marga sakulahnya kabaahan jua. Nah, jadi imbahnya pakulaan lah, pembelajaran jarak jauh tu mulai diberlakuakan selawas 3 hari lah. Nah, wan jua cagaran diperpanjang mun sekolah itu masih kabaahan sampai dalam waktu yang kada kawa ditentuakan jua. Bujur banar, berarti masih sama lawan habar nang sebelumnya jua mengenai PJJ, pembelajaran jarak jauh, akibat dari banjir ini masuk ke dalam sekolahan bubuhannya. Nah, ini habar selengkapnya gasan kula sabarataan. Parak samingguan banyu marandam di kawasan Prona 2 Kota Banjarmasin wan balum kalihatan banyu basurut. Kada hanya aktivitas warga, baah nang masih barlangsung ngini pun baimbas tarhadap prusis pambalajaran pasarta didik di SDN Pamurus Baru 3 Banjarmasin. Pihak sakulah mamutusakan kada manurunakan sabarataan siswa wan manarapakan pambalajaran jarak jauh salawas 3 hari, tahitung 20 Januari 2025. PJJ diberlakuakan banyu marandam halaman sakulah sampai ka ruang kelas. Ada talu ruang kalas nang tardampak parah, mulai kalas 4 sampai kalas 6. Data Dinas Pandidikan Banjarmasin, baah ngini baimbas tarhadap pambalajaran sadikitnya di tujuh sakulah dasar nang ada di Kacamatan Banjarmasin Salatan. Pihak sakulah dibolehakan manarapakan PJJ pabila sakulah kabaahan wan mambahayaakan kasalamatan pasarta didik. Itulah habarnya mengenai siswa-siswa di salah satu sekolah yang ada di Kota Banjarmasin itu menerapakan PJJ akibat dari dampak banjir tadi bubuhannya ai. Bujur, ini gasan keselamatan sabarataan nang ada di sekolahan, khususnya gasan siswa nang sekolah di sana. Bujur banar, wan jua lah nih lah ada data Dinas Pendidikan Banjarmasin itu baah ngini tuh baimbas terhadap pembelajaran sedikitnya di tujuh sakulah di daerah Kecamatan Banjarmasin Selatan. Jadi memang sudah mulai banyak terdampak sekolahan. Jadi kita masih sama harapan kita sabarataan, mudah-mudahan banjir atau calap atau hujan ini lakas reda ya kalo, supaya normal kembali aktivitas kita sabarataan. Nah, kita beralih ke informasi yang berikutnya lagi. Kula sabarataan lah, ini ada habar terkait saikung petani kupi di Kecamatan Tapin Tangah itu membudidayakan kupi robusta di tanah rawa. Nah, ini merupakan panambayan di Kabupaten Tapin mambudidayaakan kupi rarawa ini. Bujur banar. Nah, jadi ini salah satu hal nang, apa ya namanya, hanyar di Kabupaten Tapin ya kalo. Tapi informasinya akan kita saksiakan setelah nang satu ini. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Galuh Banjar bakamban habang, bakakamban habang. Tapih basulam baju sasirangan. Ketekunan. Kehalusan sentuhan. Ketelitian. Menghasilkan mahakarya seni kriya khas Nusantara. Kerajinan khas Banjar, karya cipta seni Indonesia. Kula Habar Banua masih lawan kami handak mahabarakan kejadian saminggu semalam di Banua Kalimantan Selatan. Wan kita sudah di panghujung, masih ada sedikit lagi habar nang handak kami sampaiakan gasan bubuhan. Nah, dari tadi kita membahas terkait banjir, hujan. Sekarang kita beralih ke habar nang berikutnya. Kita akan membahas soal batanaman kupi di tanah rawa. Nah, batanaman kupi di tanah rawa lah nih lah. Jadi yang kayak kami padahi di awal tadi jua bahwa ada saikung petani kupi di Kecamatan Tapin Tangah inilah membudidayakan kupi robusta di tanah rawa. Nah, ini merupakan panambayan di Kabupaten Tapin mambudidayaakan kupi rawa. Nah, unik jadinya ya kalo. Inggih, bujur unik, berarti di tanah rawa kaya itulah. Bujur. Nah, kita lihat habar selengkapnya gasan kula sabarataan. Biasanya budidaya kupi janis robusta ngini di tanah perbukitan atawa pagunungan. Tatapi balain wan nang digawi bubuhan Amat, warga Desa Hiung, Kecamatan Tapin Tangah, nang mambudidayakan kupi robusta di tanah rawa. Tanaman kupi ampunnya nang ada ngini sudah baumur 10 bulan wan talihat tumbuh sasain subur. Bahkan ada beberapa puhun sudah mulai bakambang. Amat saurang awalnya handak batanam lumbuk hiung, tagal imbah marga sasuatu, imbah malihat peluang batanam kupi labih manjanjiakan, sehingga di area nang kurang lebih 1/4 hektar ngini ditanaminya kupi janis robusta. Batanam kupi ngini hanyar panambayan diulahnya, tagal dengan samangat nang wan balajau matan internet, wan rancak batatakun dengan patani lokal Kabupaten Tapin nang sudah tadahulu batanam kopi. Petani kupi robusta, Amat menyampaiakan awalnya menukar 250 bibit, tagal ada 10 bibit nang mati. Imbah ngitu ditanamnya di bedengan nang awalnya gasan batanam lumbuk wan bahasil tumbuh sasain subur. Gasan musim khatam, kupi robusta saurang sekitaran 2,5 tahun sampai 3 tahun. Dengan harapan tanaman kopi robusta di tanah rawa ngini kawa suksis, sehingga Hiung kada hanya terkanal dengan lumbuknya, tatapi jua kupinya. Nah, jadi itu habarnya tadi ada petani kupi nang ada di Kabupaten Tapin. Jadi lah kita berharap jua mudah-mudahan kupi ini bisa tembus ya kalo pasarnya sampai ke nasional bahkan internasional supaya Tapin itu kada terkenal lawan lumbuk hiungnya aja, tapi lawan kupinya yang unik jua. Kupi robusta jua di tanah rawa lah nih lah. Bujur banar. Wan jua ujar ini kawa dikatam kopi robusta di tanah rawa ini sakitaran 2,5 tahun sampai 3 tahun lah nih ai. Mudahan jua kita berharap supaya sukses jua lancar proses pertumbuhannya si kopi rawa ini lah. Mudah-mudahan kita jua bisa merasai langsung kupinya ya kalo. Inggih. Nah, kita berlanjut pulang lah nih ke habar nang selanjutnya. Ini ada habarnya mengenai habar terakhir, biola anak banua tambus pasar internasional. Jadi laki bini nang baulah biola asal Kalimantan Selatan ini kawa tambus pasar internasional lawan produk biola ulahan tangannya saurang. Nah, bujur banar habarnya jua, setiap biola nang diulah itu ada karakter wan suara khas nang ngalih diulah di produk massal. Nah, berarti sudah maulah sorang. Berarti ada ciri khasnya jua di masing-masing biolanya lah nih lah. Unik jua ini ya kalo. Nah, bubuhan pian harus maitihi habar nang tarakhir ngini. Gasan bubuhan pian. Ini kisah Yuli Arzeta wan Erna Puspitasari, pasangan laki bini asal Banjarmasin, Kalimantan Selatan, nang kawa tambus pasar ekspor ulih produk biola elektrik bakualitas ulahannya saurang. Laki bini wayahini nang jadi urang langka jadi eksportir biola asal Indonesia. nang produknya sudah jadi langganan bubuhan musisi internasional. Gawiannya dimulai matan 10 tahun nang lalu. Jadi musisi biola jalanan, pasangan ngini bausaha maulah biola bakualitas ulahan tangannya saurang. Hal ngini panting ujar laki bini nang malihat banyaknya biola impor asal Cina nang dianggap murah banar, malihat kualitas seadanya. Itih maambil piluang pasar nginilah maulah produk biola elektrik ngini masuk di pasar domestik atawa ekspor. Mamakai kayu-kayu lokal khas Kalimantan atawa kayu Sulawesi nang langka wan bakualitas. Gasan manjaga kualitas biola, laki bini ngini mamilih kayu nang taliti, mamakai kayu kuini lokal wan beberapa bagian marga labih kuat. Jua kayu maple nang diimpor matan Kanada gasan bagian fingerboard. Pangrajin biola, Erna Puspitasari, rahat ditamui di auditorium ULM di Banjarbaru mamadahakan, 80 biolanya dijual di luar negeri, wan sisanya di Indonesia. Apalagi wayahini sudah ada distributor di Amerika. Produknya dijual matan harga 9 juta sampai 30 juta, tagantung ngalihnya rahat maulah wan macam bahan nang dipakai. Apalagi sampai wayahini sudah ada daftar tunggu gasan biola ulahannya. Lain pada itu, matan 2020, biola-biola Erna wan Yuli sudah ada sertifikat hak kekayaan intelektual atawa HAKI. Sertifikat ngini jadi pengakuan resmi marga hasil ulahannya nang bagus kada dilihat matan estetika haja, tagal jua nilainya nang tinggi secara intelektual. Nah, kula sabarataan, itu tadi habar nang terakhir, nang jua sekalian menutup perjumpaan kita di Habar Banua episode kali ini. Mudah-mudahan habar-habar yang kami ulas tadi itu bisa maulah menambah wawasan kita sabarataan, lawan jua menambah kewaspadaan kita terhadap musibah nang terjadi di Banua Bujur sekarang. Banar, musibah banjir nang ada di Banua Kalimantan Selatan yang mungkin maulah sabarataan pihak tuh kawa terdampak, mulai dari petani, Bujur. Mungkin jua ekonomi kita terganggu karena kan mungkin urang misalnya hari hujan nih kada kawa keluar rumah lah nih. Bujur. Kada kawa nang belanjaannya, mbah tu sakulah jua terdampak. Wan jua pokoknya pihak-pihak yang lain mudahan kada nang terdampak lagi gasan musibah banjir ini. Kita bersama-sama berharap mudah-mudahan kondisi normal lagi, lakas normal ya kalo, supaya kita pun jua bekegiatan, begawi, bekawanan, apapun itu ya kalo, sekolah itu normal jua. Bujur banar. Bahagia pulang ya kalo. Inggih, wan jua mudahan ada hikmah di balik musibah banjir ini. Gasan kita barataan mungkin bubuhan pian nang terdampak rumahnya takana banjir. Nang kaya tahun kejadian pulang tahun-tahun semalamnya yang mana Banua se-Kalimantan Selatan itu terdampak banjir. Bujur, jua. Mudahan kada kaya itu ya kalo. Amin. Nah, lawan jua kami mengucapkan terima kasih banyak gasan kula sabarataan nang sudah menyaksikan kami, dan kita akan bertemu lagi di Habar Banua berikutnya. Namun sebelum menutup, kami ada penutup dua. Seperti biasa, kami handak memberi dua kosakata bahasa Banjar. Bujur. Gasan bubuhan pian. Siapa dulu nih? Lani kah? Lani dulu. Lani dulu. Ini karena kita lagi rami banjir lawan hujan tarus, itu biasanya banyu tuh limpas di jahai. Limpas. Nah, limpas itu istilahnya kayak kepenuhan. Kepenuhan, sampai keluar kayak itu Lani lah, saking banyaknya. Jadi limpas banyunya. Tapi jangan banyunya gin nang limpas. Apa nang limpas? Kelangkaran kita aja nang limpas. Langkar itu apa? Langkar itu apa? Langkar itu artinya cakep. Atau misalnya bahasa Banjar itu ada jua bungas, langkar. Inggrisnya apa? Oh, wow. Beautiful ya. Beautiful ya. Cakep ya, ganteng, cantik itu termasuk dalam langkar jua. Nah, terima kasih banyak kepada kula sabarataan yang sudah menonton. Lawan jua kita pun jua bekerja sama lawan siapa aja? Lawan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan, Bahasa Kalimantan Wiki, wan Akademi Bangku Panjang Minggu Raya nang mendukung, mensupport kita setiap minggunya. Bujur, dalam upaya melestariakan bahasa Banjar, karena kita orang Banua itu wajib bangga bebahasa Banjar, kula sabarataan. Bujur banar. Nah, akhir kata ulun Ziza pamit. Ulun Lani jua pamit. Kita batamuan pulang di Ahad minggu depan. Bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Jangan supan bebahasa Banjar.